Nüüd üks ülesanne, mis on seotud ristkülikuga ja mida saab jällegi lahendada väga mitmel erineval viisil. Vaadake, jutt on nüüd kõigepealt ümbermõõdust. Ja meie teeme seekord niimoodi, et näete vastasküljed tähistame X-iga. Ja nüüd hakkame siis klaarima, kui pikad on need teised, teine paar külgi siis. Nii et näete. Teie ülejäänud kahe külje jaoks jääb üle meil 36 miinus 2 x-i. Sest 2 x-i me oleme ära kasutanud. Ülejäänud kaks külge annavad kokku meile siis 36 miinus 2 x-i. Ja kui me selle kahega jagame, tuleb 18 miinus x. Ja kui te need külje pikkused praegu hetkel kokku liidate, et neli külge, siis saategi kokku 36. Nii et kontrolliks saab seda ka teha. Loomulikult meil on külje pikkus teadmata. Näete, diagonaal on joonestatud. Ja nurga me leiame siis viimasena, sellepärast, et me ei tea veel täpselt, kumb nendes külgedes siin meil hetkel pikem tuleb. Joonis jooniseks, aga joonise pealt ei saa nagu eriti palju midagi välja lugeda. Ristküliku pindala. Lähiskülgede korrutis. Ehk aluskorda kõrgus, kuidas soovite. Võrranditesse me mõõtühikuid loomulikult ei kirjuta, nii et näete, me lahendame kõige tavalisema ruutvõrrandi. Jällegi vahepeal midagi olulist nüüd kommenteerida ei ole, näete, mida siin tehakse. Ega siin midagi nüüd uut vapustajate ette ei võeta, kõigepealt korrastatakse võrrand ja neid liikmete ümber tõstmisi ja võrduse poole korrutamisi, poolte korrutamisi tuleb siis teha seni, kuni me saame siis korrastatud uut võrrandi ja ilmselt on meie selgeks sihiks saada taandatud ruut võrrand, nii et näete, me peame siis veel võrduse pooled miinus ühega ka korrutama või siis jagama, nii et kuidas siis keegi tahab, nii ka teeb. Ja kui me miinus ühega nüüd korrutame võrduse mõlemad pooled, siis saame võrrandi x-i ruut miinus 18 x-i liita 77 võrdub nulliga. Taandatud ruutvõrrand, nii et me oleme harjunud seda lahendama siin ikka taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. Kes seda valemit ei tea ja on võtnud kindlaks eesmärgiks seda valemit mitte teada, siis tunnen kaasa, sest te peate lahendama siis üldise ruutvõrrandi lahendi valemiga. Aga loomulikult lahendid tulevad ikka samad, aga te teete lihtsalt rohkem arvutusi. Nii et näete, saame siis 9 plus miinus, ruut juur alla jääb 4 ja ruut juur 4 on 2. Nii et me saame siis kaks erinevat x-i väärtust, 11 ja 7. Kuna siin on tegemist võrrandi lahenditega, siis neid ühikuid, mida me eespool, millest eespool juba juttu oli, näete, ei kirjuta veel siia juurde. Küll võime aga märkida joonisele. Kui x on 11 detsimeetrit, siis äralikult teine külg on 18 miinus 11 on 7 detsimeetrit. Ja 11 korda 7 on 77, nii et näete, pindala meil klapib ja ka ümbermõõt klapib. 11 liita 7 on 18 ja 2 korda 18 on 36. Nüüd tuleb arvutada välja siis diagonaali pikkus. Diagonaali pikkuse leidmiseks me saame loomulikult ju siin kasutada Pythagorase teoreemi, sest näete, ristkülik jaguneb kaheks täisnurkseks kolmnurgaks. Ja kirjutame siis siia ka sellise selgitus, et
diagonaal D, ehk siis diagonaali D leidmine. Eksami töös võite loomulikult kirjutada, et kasutate Pythagorase teoreemi, meie seda siin ei kirjuta. Ja paneme kohe kirja, näete, et hüpotenuusi ruut on võrdne kaotetite ruutude summaga. 11 ruut pluss 7 ruut, 121 pluss 49 ja kokku saame liites siis 170. Diagonaali ruut on siis 170, diagonaal ise on ruut juur 170. Ja nüüd kirjutame juurde siis ka ühiku detsimeetrit, nii et näete, see ruut juure me jätsime täpselt nii nagu ta oli. Me ei võtnud siin siis ligikaudset väärtust, nii et seda loomulikult võib võtta, aga ei ole nagu eriti vaja. Kuna nüüd küsitakse nurka, diagonaali ja pikema külje vahel, siis vaadake, näete, see nurk tekib siis täpselt sinna, kus me praegu pliiatsi kosutame. Diagonaali ja külgede vahel tekib üldse siis kaks nurka. Nii et kui me oleks saanud siis teise nurga kätte, siis oleks pidanud 90 kraadiks lahutama, nii et igal juhul on meil praegu siin asi juba üsna lõpule lähedal, näete, nüüd on meil teada, et kus nurk paikneb. Ja kuna me teame sellest täisnurksest kolmnurgast kõiki külgi, siis on meil väga suur valik. Me võime kasutada siis kas nurga siinust, koosinust või tangensit. Ja kuna meil on, näete, nurga vastaskaated ja lähiskaated on ilusad täisarvud, ja pealegi veel kirjutatud punase värviga, siis me võtame need kasutusele. Tangens on vastaskaatet ja lähiskaatet jagatis. 7 11. Võtame nüüd tasku arvuti pealt 4 kohta peale koma. Ja miks 4 kohta? 4 kohta sellepärast, et siis tuleb see viga, mis meil nurga arvutamisel tekib, enam vähem mõistlik. Et kui te võtate ühe koha, siis võib tulla umbes selline 10 kraadine viga või isegi suurem, et see nagu hästi meil ei sobi. Ja tasku arvuti pealt leiame siis nüüd nurgaväärtuse 32,5 kraadi. Kui te ümardate selle tulemuse nüüd ligikaudu annate, et ligikaudu 33 kraadi, siis ma usun, et midagi väga hullu sellest ei juhtu. Nii et näete, kõigepealt siis me tegime ära siis arvutuse, saime kätte siis küljed, saime siis diagonaali pikkuse ja see jääbki meil siis ruutjuur alla ning arvutasime nurga diagonaali ja pikema külje vahel. Ja rohkem selle ülesande juures pole meil midagi tarka teha, nii et näete, võite siis sarnased ülesande veel ise lahendada. Ja kuna meil on kõik asjad nüüd kätte saadud, mida meil vaja oli, siis paneme kirjaga ülesande vastuse. Ja vastusesse kirjutage ikkagi niiviisi, et oleks nagu lugejal ka siis seda hea vaadata, et saab kohe aru, et selge, et inimene, kes on ülesannet lahendunud, saab aru sellest, et miks ta sellel eksamil on ja siis ka sellest, et mida ta seal teinud on. Et kui vastus on kirjutamata, siis peab hakkama neid üksikud juppe sellest lahendusest otsima ja kui see lahendus on väga segane, siis tekib küll kiirelt soov see otsimine pooleli, et sel juhul on kannatajaks see pool, kes on sellise sogase töö kirjutanud, nii et tehke korralikult. Ainuke soovitus. Teie rõõmuks ei saame ilma protsentideta kohe mitte kuidagi. Ja seegi kord, näete, pikkus on laiuses 20% võrra suurem. Ja nüüd
me vähendame nii pikkust kui laiust 2 sentimeetri võrra ning siis pindalaga juhtub midagi koledat, läheb kolmandiku võrra väiksemaks. Tähistame laiuse x-iga. Kuna näete, pikkus on 20-20% võrra suurem, 1% on 1 sajandik tervest, 20% on 20 sajandikku, ehk 1 viiendik, ehk 0,2 osa. Ja näete, me paneme selle siia ka kirja, et saaksite siis vaadata. Et kui me suurendame külge 20% võrra, siis järelikult lisandub 1 viiendik x-i, 20% tervest on 1 viiendik. Või mõni soov tahab kirjutada niiviisi, näete, et paneme siis x-ile 20 sajandikku juurde. Aga ma loodan, et te saate aru, et 1 viiendik ja 20 sajandik on täpselt samad asjad. Nii et ristkülikuga meil on vist üldiselt esialgu asjad nüüd klaarid ja nüüd me hakkame siis siit midagi ära lõikama. Nii et näete, pikkust ja laiust me vähendame siis 2 sentimeetri võrra, järelikult põhimõtteliselt me lõikame ära 2 riba. Ja näete, meil jääb alles siis selline tükk, mis jääb siia, mida just näete, näete, see tükk, see väike ristkülik jääb alles. Nii et 2 sentimeetrit on siis ühelt poolt ära lõigatava riba laius ja teiselt poolt täpselt sama asi. Vaadake nüüd, kui me teeme sellise asja, et me lõikame ära ja kolmandiku võrra väheneb, siis järelikult me ju saame väga lihtsalt aru, et kui 1/3 läheb meil kaduma, siis alles jääb mitu kolmandikku? 2/3 loomulikult, jah, nii ongi. Nii et näete, esialgne pindala. Esialgse ristküliku pindala pikkus korda laius. X korda 1,2 x, ehk 1,2 x ruudus. Nüüd uue kujundi pindala, ehk siis selle väiksema ristküliku pindala. Selle väiksema pindalaga on nüüd lugu siis selline, et me mõlemast küljest peame siis 2 maha võtma. Ja paneme jällegi siis viisakalt kirja. Peame siis lugu ka selles inimeses, kes teie tööd seal eksamil kontrollib. Nii et näete, kui esialgne külg oli siis x, siis uus külg on x minus 2 ja pikem külg oli siis 1,2 x. Ja kuna me sellest ka 2 ära võtame, 2 sentimeetrit, järelikult siis küljed on meil siis x minus 2 ja 1,2 minus 2. Loomulikult me saame teha siin natukene lihtsustamistööd. Avame kõigepealt siis sulud. Jah, meil on võrdusmärk seal puudu jäänud, näete, selle me nüüd panime paika. Ja nüüd korrastame 1,2 x ruutu 4,4 x miinusega ning plus 4. See on selle väikse ristküliku pindala x-i kaudu. Kuna nüüd peale ära lõikamist, nende ribade ära lõikamist, jäi alles ainult ju siis 2/3 esialgse ristküliku pindalast, siis me peamegi seda fakti nüüd kuidagi ära kasutama. Loomulikult tekib küsimus, kuidas. Aga ega meil eriti palju siin võimalus ei ole, vaadake, et tähendab ju seda, et kui uue ristküliku pindala jagada esialgse ristküliku pindalaga, siis pindalate jagatis on ju 2/3.
Nii et näete, uue riskiliku pindala on 2/3 esialgse riskiliku pindalast. Ja meil on mõlemad pindalad kirja pandud X-ide kaudu, nii et me saame siis tekitada siin võrrandi. Nii et näete, paneme siis kirja 1,2 x-i ruutu miinus 4,4 x-i pluss 4. On siis 2/3 korda 1,2 x-i ruutu. Nüüd me peame tegema veidi siis peast tehteid, et saaks võimalikult kiiresti siin murdudest lahti. 2 korda 1,2 on 2,4, jagame 3-ga, tulemuseks 0,8. Nii et näete, tuleb siis 1,2 x-i ruutu miinus 4,4 x-i pluss 4 on võrdne siis 0,8 x-i ruuduga. Loomulikult me toome selle ruutliikme paremalt poolt vasakule miinusmärgiga. Ja nüüd tekib meil ruutvõrrand, mis on päris ebameeldiva kujuga. Nimelt vaadake, meil on ju ruutliikmes arv 0,4. Me oleme ikka harjunud sellega, et meil ruutliikme kordajaks on arv 1, aga loomulikult me saame seda kohe teha. Jagame võrduse mõlemad pooled arvuga 0,4. Väga julge jagamine loomulikult, vaadake, me ju ei tea, mis edasi tuleb. Ja need tehted ma panen igaks juhuks siis teile siia kirja ka, et te saate siis üle kontrollida, näete. 4,4 jagan 0,4-ga, mõlemas arvus nihutan koma ühega koha võrra paremale, 44 jagatud 4-ga 11. Nii et see jagamine õigustas ennast, me saame väga ilus arvu. Ja 4 jagatud 0,4-ga on sama, mis 40 jagatud 4-ga, tulemuseks 10. Nii et see ruutvõrrand, mis siit nüüd lõpuks välja tuli, on päris kena, näete, me olime vahepeal võib-olla natuke hirmul, et mis selle võrrandiga nüüd saab, et näete, kordajad on nii, ruutliikme kordaja ja lineaarliikme kordaja nii hirmsed arvud, et x-i ruut miinus 11 x-i pluss 10 võtub 0-ga, lahendame selle ruutvõrrandi. 5,5. Ruudus 30,25. Ja lahutame vaba liikme, lahutame 10. 5,5 pluss miinus ja nüüd näete, tuleb siis ruutur alla 20,25. Ruut juur sellest on 4,5. Nii et me saame nüüd ruutvõrrandi kaks lahendit. Üks lahend on siis 10 ja teine lahend on 1. Loomulikult see ei ole meie ülesande vastus. Meie käest ei küsitud ruutvõrrandi lahendeid. Meie käest küsitakse hoopis midagi muud. Nii et näete, nüüd me läheme siis ülesande algteksti juurde tagasi. Meie käest küsitakse riskiliku külgesid, ehk külgede pikkusi. Ja hakkame siis nüüd vaatama. Kui külje pikkus on meil siis 10 sentimeetrit. Siis näete, laius on 10 sentimeetrit, siis pikkus tuleb ju siis 12 sentimeetrit.
ja kui me lõikame mõlemast nii laiusest kui pikkusest ära 2 sentimeetrit, alles jääb siis näete 8 ja 10. Esialgse ristküliku pindala on 120 ruutsentimeetrit ja uuel on 80 ruutsentimeetrit. Nii et me paneme ka kirja, näete. Esialgse ristküliku pindala 10 sentimeetrit korda 12 sentimeetrit on kokku 120 ruutsentimeetrit. Tegelikult me nüüd paneme kirja täpselt selle sama asja, mida me siin eespool juba suuliselt vaatlesime. Ja uue ristküliku pindala pikkus ja laius vähenevad 2 sentimeetri võrra. Ja kui me nüüd 80 ruutsentimeetrit jagame 120 ruutsentimeetriga, mida me ka teeme, siis me saamegi kätte vastuse, et see tuleb tõesti 2/3. Nüüd vahepeal kommentaariks juurde, et vaadake, mõni küsib, aga et lahend on üks ka ja sellega me ei tee mitte midagi. Sellega me ei teegi mitte midagi, see külje pikkus meile ei sobi. Sest vaadake, laius on x ja pikkus on 1,2x, me ei saa sealt 2 ära lõigata, nii et järelikult näete, see teine ruutvõrrandi lahend on meie jaoks siis tarbetu. Nii et loomulikult see tuleb siis ka ära korralikult fikseerida sinna ruutvõrrandi lahendi järele. Me siis peaks kirjutama, et ei sobi ülesande tingimustega. Ja paneme siis kirja vastuse, et esialgse. Nii et näete, tulebki nüüd vastus siis, esialgse ristküliku küljed on ja täpselt need, mis siis olid, need ka kirja pannakse. Ja küsite esialgsed mõõtmeid. Ja veel väike selline kommentaar just nimelt sellele ruutvõrrandi lahendile x on 1, et kui selle kogemata sisse märgite, et mõõtmed on siis 1 sentimeeter ja 3 sentimeetrit, siis häda ei õnnetus teile. Ning vaatleme veel siis ühte sellist. Võtame nüüd ühe praktilist laad üles, anda näete, meil on tegemist ühe kartulipõlluga, mis on täisnurkse trapetsi kujuline. Ja nüüd mõni ütleb, et kuulge, et see pole ju trapets. Aga vaatame. Pöörame selle kujundi hoopis teistpidi, näete, pöörame ta nüüd. Nüüd pöörame ta võrreldes sellega, mis oli hoopis selili ja liigutame teda suvalises suunas. Mis on trapets? Trapets on nelinurk, mille üks paar vastas külgi on paralleelsed ja teine paar mitte paralleelsed. Nii et näete, tegemist on ikkagi trapetsiga, sõltumata siis selles, mis pidi ta parajast meil ei ole. Paralleelsed küljed on trapetsi alused. Nii et märgime siis juurde, pikem alus on siis meil 310 meetrit ja lühem alus 220 meetrit. Ja kahest ülejäänud küljest lühem on siis selle trapetsi kõrgus. See on siis ristlõik, mis ühendab ära mõlemad alused. Ja nüüd näete, küsitakse siis, et kui palju arda võib saada sellelt põllult siis saaki, kui ühelt hektarilt on keskmiselt 220 sentnerit. Küsitakse tonnides 10. täpsusega. Ülesande koostaja ilmselt pole kunagi ise kartuleid kasvatanud, et tonne 10. täpsuse kartulite puhul ei oleks nagu eriti mõistlik küsida.
küsime ikka täistonnides või siis lausa ümardame tonnidki kümnelisteks, aga me ei saa ülesande teksti muuta. Paneme siis kõigepealt kirja, näete, trapetsi pindala leidmise valemi. Kirjutame nüüd juurde ka siis, et mis on meil siis A ja mis on B. Ja et näete, olgu siis pikem alus meil A, lühem alus siis B ning see ülenud kahest küljest lühem on siis trapetsi kõrgus ja trapetsi kõrgus on siis risti mõlema alusega. Ja et näete, me teeme nüüd arvutused, paneme siia siis A ja B ja H asemel siis arvud. Täpselt need arvud, mis on meil joonise juures. Nii et tehke see arvutus läbi. Nüüd selline märkus vahepeal, et kui te tasku arvutiga arvutate, siis 310 liidate 220, siis vajutage igaks juhuks võrdusmärgile, sest kui te nüüd toksite kahet jagatud kahega, siis arvuti kipub tegema seda, et ta jagab arvu 220 kahega ja liidab 310 juurde. Ja te saate siis vale lõptulemuse. Nii et see oht on olemas ja vaadake üle, kuidas teie arvuti arvutab. Nüüd siin leitakse siis pindala, arvestamata ülesande teksti. Näete, praegu leitakse täpselt siis ruutmeetrites, näete, üheliste täpsusega. Mingit ümardamist ei ole. Teisendame hektariteks ja saame siis ligikaudu 5,17 hektarit. Nüüd me peame siis 220 sentnerit korrutama hektarit arvuga, siis saame saagi, nii et seda arvutust me siin väga pikalt ei tee. Et teeme siin väikese hüppe selle koha peal. Selle arvutuse võib siis igaüks need ise teha, nii et näete, paneme selle kartulite massi siis kirja. Nii et 5,17 hektarit. Ja nüüd ongi see hüppe toimunud. Näete, arvutused on meil siin juba ära tehtud. Ja me saime 113,4 tonni. Vaat seda meie käest siis nagu küsiti. See peaks olema siis see vastus, mille me esitame. Aga päris mõistlik vastus see loomulikult ei ole, nii et me võiksin vabalt ümardada siis tonnide hulga siis kümnelisteni, aga anname selle vastuse, mida meilt eeldati.